Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil cho'q aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in Sara Lux ut yooqin chawochb'eeninkil chiruheb' li oxib' po a'in naq taqatzol rix li qatzolb'al li naxk'ab'a'in lix rahom ut lix tiikilal li Qaawa' Dios. Lix jolomil li qatzolb'al chiru li xamaan a'in naxye, li Dios narahok sa' xk'ab'a' li rusilal. Li qaversículo naqataw sa' li hu Oseas capítulo 14 versículo 4 ut naxye, Twisi chixjunil li xq'etq'etil laj Israel ut q'axal tinra chi anchal inch'ool xb'aan naq maak'a' chik injosq'il sa' xb'een. Li qatzolb'al li yooko chixkanab'ankil chaq chiru li xamaan xnume', yooko chaq chirab'inkil chanru naq li Qaawa' Jesus kixsuq'isi wi' chik laj Pedro sa' lix k'anjel. Jo' naq laj Pedro kixye naq ink'a' naxnaw ru li Qaawa' Jesus ox sut naq kixye, li Qaawa' Jesus ox sut kixpatz' ajwi' re laj Pedro ma tz'aqal relik chi yaal naq naxra, ut laj Pedro kixye re naq jo'ka'an, naq li Qaawa' naxnaw chixjunil chiqix. Ab'anan, ma nakak'oxla jarub' sut naxpatz' ajwi' qe laa'o li Qaawa' Dios ma relik chi yaal naq naqara? A' yaal tana chan ru naq laa'o taqachaq'b'e li Qaawa' Dios rik'in li patz'om a'in. Lix jolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye, jwal us ut jwal jalan chiru li naqak'a'uxla ut li naqataw ru. Li Qaawa' Dios moko ka'aj ta wi' naxpatz' ma nikinaara, a'an naxraheb' li junjunq chi poyanam ut naxb'aanu yal sa' xk'ab'a' li xnimal li rusilal. A'an maak'a' naroyb'eni rik'in junaq li poyanam. Ab'anan, nawulak raj chiru naq taarahe'q ajwi' jo' naq a'an nakooxra laa'o. Naab'al sut qab'ihom resilal li rahok a'in li kixb'aanu li Qaawa' Dios chirix li xtenamit, jo' naq nokooxra ajwi' laa'o anaqwan. Aran sa' li hu Éxodo capítulo 33 ut versículo 19 naxye, Kichaq'ok li Qaawa', Laa'in tinnumsi chixjunil li wusilal chaka'yab'aal ut tink'e aawe link'ab'a', xb'aan naq nawusilaheb' li nawaj rusilankileb' ut nawuxtaanaheb' li nawaj ruxtaanankileb'. Kama' tawi' naq taanach'oq chaq li xraqik cho'q re li xtenamit li Qaawa' Yos naq wankeb' aran Ejiipt jo' aj mun, ab'anan li Qaawa' kirulaniheb' ut kirisiheb' aran, moko najt ta chirix a'an, naq ak wankeb' chik sa' li chaqich'och'. Eb' laj Israel ke'maakob'k chiru li Qaawa' Yos naq ke'ok xloq'oninkil jun li ch'ina wakax re oor. Sa' xk'ab'a' a'in laj Moisés naq kiril chixjunil a'in li k'aru yookeb' xb'aanunkil li tenamit, kixkut chi ch'och' li wiib' perel chi tz'alam pek b'arwi' tz'iib'anb'ileb' li xlajeeb' chi chaq'rab' li Qaawa' Yos. Ab'anan naqak'e reetal naq li Qaawa' Yos moko kixtz'eqtaanaheb' ta sa' xk'ab'a' li maak a'in, toj kixk'uleb' wi' chik jun sutaq rik'in. Li aatin a'in li xqab'i sa' li hu Éxodo 33, 19 yoo chixyeeb'al naq a'an trusilaheb' li naraj a'an. Maare wan naq naqak'oxla naq sik'b'ileb' ru li naxraheb' li Qaawa' Dios, ab'anan at was wiitz'in moko jo'ka'an ta. Relik chi yaal naq li Qaawa' Dios narosob'tesi jo' tiik jo' li ink'a' tiik lix ch'ool chiru. Chirix a'in naqak'e reetal sa' li qayu'am rajlal kutan. Ut rik'in li k'a'uxl a'in taqaraq li qatzolb'al re li kutan a'in, rik'in li yoo chixyeeb'al qe li Qaawa' Dios. Naq a'an narusilaheb', naq a'an naxraheb', jo' k'ihal li naraj a'an, sa' xk'ab'a' naq a'an li Nimajwal Dios, a'an laj eechal re chixjunil, a'an li kiyo'ob'tesink re li poyanam sa' xb'een li ruchich'och' ut k'ajo' naq naxra. Maajun wa xkanab' xraab'aleb' usta ink'a' raj qak'ulub' li xrahom li Qaawa' Dios. Junelik naqil ut naqak'ul rajlal kutan. Kama' ajwi' naq kixb'aanu chaq rik'ineb' li xtenamit, usta a'aneb' ke'xloq'oni li ch'ina wakax oor, a'an kixkuyeb' li xmaak ut kixk'uleb' wi' chik jun sutaq, moko kixkanab' ta xraab'aleb' li xtenamit. A'an ajwi' li yo xb'aanunkil aawik'in ut wik'in toj anaqwan. K'aru nakak'oxla? K'aru taachaq'b'e wi' li Qaawa' Yos? Jo'k'ihal nakara li Qaawa'? Chanru naq yooko chi xk'utb'esinkil li rahom a'in ut xsuq'isinkil b'ayaq li rahok reheb' li jun tasal? B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni sa' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu, laa'in Sara Lux ut nakatinb'oq re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.